mamafa o lenei amo. Taumia ai lou saolotoga. Lou alii afio mai lou ola. Sui ai nei le amo o le pologa. Ua e silafiaina lou olaga. Ma mea uma sa ou faia. A o le aso ou te fatauanau. Ave au e fai au feau. Ieova, Ieova, afio mai mo au nei. Ieova, Ieova, o au nei. Lou alii ua ou sau nei. Talia i te tafia i ni mase. Le lalolagi e leai o se uiga. Ua na o oe e filemu ai ita. Tau o se pito fua o lou laei. Tafia pai atu i le aso nei. Ou te malosi ai e oo i le iuga. Lou alii e tumau e le uma. Ieova, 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 afio mai mo au nei. Ieova, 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 o au nei. O au nei. Ieova, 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 afio mai mo au nei. Ieova, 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 o au nei. Ia, fiafia lava le agaga e faatalofa atu i lenei itula o le taeao, ia, i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia, aemaise lava nai a tatou paaga. O lo o fiafia lava, ia, e tulituli a tatou polokalame nei e le gata o taeao, ia, ae o afiafi o aso taitasi. Malo le soifua manuia, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, e viia ai le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i le lagi, o lenei ua tatou toe aulia mai lenei aso fou. Le aso 19 lenei o le masina lenei o Setema, lona tausaga e 2019. Ia, o a mai lou taeao, ia, po o lou afiafi foi, ia, ia i latou o le mafuta mai nisi o atunuu, ia, e fai sina eseesega o taimi. A o le aso tofi nei i nei, Samoa ia faapea Niu Sila o Australia, ia a o le aso Lulu i Tutuila faapea Amerika, ia ma nisi territory o le Malo tele. Ia, e faatalofa atu ai, ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso, pei o le tatou pese lena, ia, lea na amata ai le tatou polokalame i Mela, lona uiga, faafetai i le Atua, ia, mo lenei aso fou. A, ia. Ia, ae pei lava ona masani ai, ia, a o le i fai mea faasolo foi le tatou polokalame, ia, e ao lava, ia, ona silafia foi, ia, le toatele o le tatou tala o le tau. E pei lava ona i ai, ia, aemaise lava i latou o lo o alaala ma papaaao, ia, i Samoa nei. Manatua, ia, ua mafai ona auina atu le tatou tala o le tau, ia, ona o le agalelei mai a le tatou kamupani, ia, po o le faletalimalo agalelei o le Skyview Villas, ia, ma le The Well Venue i Natiapapata. Mo sousou manaoga la i au malo, aemaise lava i latou malaga mai atunuu mamao, ia, o lo o sailia se faletalimalo, ia, e mapu mai i ai. Ia, asiasi ane i le tatou faletalimalo lea o le Skyview Villas i Natiapata. Ae mo so o se faamatalaga, ia asiasi ane i le latou upega tafailagi o le Skyview Villas, e te maua i luga o le latou Facebook page, faamatalaga uma lava e oo lava i telefoni, ia aemaise ia o a latou pau e tele ina fai. Ia o lea foi ua aga atu mo le aso faapitoa o le fanau, ou te iloa, ia o le a i ai foi se faamama-avega ia mo nai aiga, ia e faatafafao ai foi nai fanau, ia aua le latou aso faapitoa lea o lo o loma nei. A o le lagolago malosi na tatou tala tau. Faatalofa atu ai lenei taeao le faletua ia Madeline Fong Nansen, ia aemaise lava ia o le aufaigaluega lau fofoga fiafia ia o lo o faia pea le tautua i le atunuu e ala i le faletalimalo, aemaise lava o le latou The Well Venue lea ua tele lava faatasiga, aemaise lava i faaipoipoga ia o lo o ua faatonu ai e faia ai, ia ai ona o le manaia ia o le tau, ia aemaise ia o le view. Pei ona fai atu, o le maualuga ia toe malulu o luga i ina ia i le ea o Tiapapata. Faafesootai la faletua ia Madeline Fong i so o se taimi ia, mo se fesoasoani i se vaega e te fia malamalama ai. A o le tala lenei o le tau mo vaega o Samoa, faamauina le Ofisa o le Vaai Tau afa 5 i le taeao nei, aso Tofi 19 o Setema 2019. Uiga o le tau, o au o savili o le tuaoloa po savili mai saute i sasae o lo o ufitia ai pea Samoa. Mo Upolu, vaega Matuma atu i Sisifo, Falefa, Apia agai Manono mo le aso, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu e ono i ai. Mo Sasae, Saute i Sisifo, Aleipata, Safata, Siumu agai Lefaga, e ufitia se vaega o le lagi e ao ia ma nai timu e tousolo ai. Mo Savaii atoa lava ia o lo o faapea mai le tala o le tau, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu e ono i ai. Mo le agai atu i le aso a taeao, o le a ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu. Ia, o se vaaiga lena tala o le tau, o lo o vaaia pea fesuisuiaiga o le tala o le tau. Ia, e le gata ina aasa vale le la, ia, a o lo o vaaia pea le toulu o nai uaga i le tele o taimi. A, ia. Ia, o, a o le mea sili ona taua, o lou silafia vaega o lo o aga i ai ia le tau i le aso ma le aso. E faamauina ai le agaga o le faafetai i le tatou Ofisa o Vaai Tau, ia, i le galuega maeaea i le aso ma le aso, e le faigofie ina ia logologo pea le atunuu e ala i uiga o le tau. Ae toe faamauina ai le agaga o le faafetai i le tatou faletalimalo agalelei o le Skyview Villas, ia, ma le The Well Venue, ia, ona o le tuu mai pea o le tauau e lagolagoina ai pea, ia, le auina atu pea o tatou tala o le tau. Ia, o le tatou vaega muamua lena o le tatou polokalame i lenei taeao. Toe faatalofa atu ai ia i latou, ia, lea faatoa maua mai e tatou faasalalauga i lenei taeao. O a mai lou taeao? Taeao nei o le aso Tofi, le aso lulu i nisi o atunuu. Malo lava le tauatai, malo le galulue. Ia, o nisi na e faatutugata lava, ia, ona o le malulu, ia, e usu ae i galuega. Ia, o le fautuaga a le polokalame faamalosi. Le toeitiiti lava uma, ia, tiute foi ma faiva, ia, o lenei foi vaiaso. Le gata i lea, ia, e faamanuia atu ai, ia, aso soifua o i latou o lo o ua faailogaina aso soifua, ia, ma aso e faaopoopo i tausaga o lo latou soifua i le aso 19 lenei o Setema. E pei ona lagolago malosi e tatou kamupani agalelei a le Freight Plus i nai Vailoa. O i latou lea o le lagolago malosi o tatou polokalame faamanuiaga aso soifua ma aso fanau. Faapea la oe na ua faamanuitino loa aso soifua i le taeao nei, faamanuia tele atu lava le atoaga ia o tausaga e faaopoopo i lo outou soifua. Good morning, Mr. Galo. How's your morning? Morning, morning, morning. Oh, fai lava sina. Hey, malulu piko like yeah, yeah. Malulu foi taeao Oh, nei. winter. Ia, ae malo mo fresh mari. Ia, malo foi le, ia, mo le amataina foi le ta polokalame. Ia, ae e i ai sina suiga mea lea fia fia e fia tau atu foi, fia faasilasila atu foi i le tatou atunuu. What's that? Ia, e o le mea lava e tatau ona fai. Ua manatua foi tatou i lenei vaitaimi. Ia, a o lesona aso uma. Malie lava. Tusa pe te fai mai ua e aoga i le professor ma e aoga i le University. Ia, ae mea na, o aso uma e tele ne se mea fou, mea tupu. Ia, e le sina faasilasilaga lea, ia, aemaise lava, ia, e pei ua aafia uma ai le tatou alaleo. Ae pei o tulaga e pei o tulaga ia pei e foliga mai o au lava e faatutu agai i ai le tulaga lea. A lea la o taumafai e lau atu i luga i, e le gata ina fai tusitusiga, ia faapena foi ia ma le lau atu i luga i le tatou, masalo foi la faafofoga mai ai ma silasila mai le susuga i le alii a le Peresetene o le tatou Media Council, e faapena foi le tatou aiga tusitala, ia e tusa ai foi ma se se foi ma se leo e pei ona i ai le lumanai. O toesega ona o se tasi o tusitusiga a Big Topic, faapea foi ma le tuuina o ni ata sa le tatau ona tuuina i luga e le Koloa Bay Global, Global Network. O le viiga ma le faafetai i le Atua ona ua tatou aulia mai lenei aso fou, ua faaopoopo i lo outou soifua ma se ola vaivai. A o lenei itula mai le agaga maualalo e momoli atu ai se faamaualaloga ma se faatoesega a le Aloha Bay Global Network i le mamalu o le aiga Tusitala Media ona o se tusitusiga sa faia e le Big Topi i se taimi ua tuanai. Ui e le i tauina ni suafa, ae talitonu ua mafatia ma faamanualia ai finagalo o le tatou aiga Tusitala. E faatoese atu foi i le Media Council i lau susuga i le Peresetene, pena foi ma le Laulauafono ma le Komiti ona o le tuuina atu o ni ata i luga sa le tatau ona tuuina i luga. Ua solia ai le Tulafono o lo o limataitaiina ai galuega faatusitala. Ma lagona le salamo ma le maasiasi, o lea e tautino atu ai mo le agai luma o tusitusiga uma ma nisi faasalalauga a le Loa Bay Global Network o le a faatinoina uma e tusa ai ma Tulafono faatusitala. E faamaualalo atu ai foi i le tatou atunuu, tusa ai ma nei tutusiga ma nei ata pe afai sa aafia ma mafatia ai se lagona o nisi o le tatou atunuu. Talitonu le agaga e aoga mea tupu e aoaoina ai lenei auaunaga mo le lumanai. O se faamaualaloga lea ma le agaga faaaloalo mai lenei auaunaga faatauvaa a le Loa Bay Global, Global Network. Talosia o le a fale i le fale o le Atua so outou finagalo le fiafia faamagalo mai lenei auaunaga faatauvaa. Manuia tele galuega o le a feagai ai lau susuga i le Peresetene ma le tatou Media Council, pea foi le tatou aiga tusitala aemaise le tatou atunuu pele o Samoa, o le pulega a le Lobei Global Network. Ia, o se pau lena o se tala lea e fia faailoa atu i luga i, ia, e faailoa atu ai foi ia le faatoesega ma se faamaualaloga ia mai ia te au nei, ia, a, e fai ma sui foi o le tatou Lobei Global Network. Ia, a masalo ia o nei mea uma e mafua uma lava o au. Ia, e mā lava nei ou tuafafine nei, ia ma nai ou uso tusitala i le tatou galuega, e pei o au lava lea ua, ia, o se lesona foi ia te au. Maria. Ia, mo le lumanai, ia, e faamaualalo atu ai ma le agaga maualalo lava, matua salamo lava, le gata salamo Mari, ia, a o le maasiasi foi ona o le mea foi ia, e i a mea, e se lou regret ai le soifuaga lenei, mea ou te faia. Ia, ou te alu ou toe vaavaai ai, ia ona ou regret lea ma pea, na iloa au ke le faia lea mea. Talosia ia, o le a, mo le agai i luma o le tatou galuega, o le a le toe tupu lava ni mea, ia, o le a vaavaai foi mea uma, o le a faaeteete foi, ia ma follow lava i mea o lo o o lo o auina mai e le tatou Media Council i le susuga i le Pule ia Rudy Barton, faapena foi ma nisi foi o lo o i totonu o le tatou Media Council, ia ae gata foi lea ia taumafai ia maua e tatou le aiga tusitala, ia le fealofani, ia ae mafai ai galuega ia e pei ona faatinoina. Ia pau lea o se faamatalaga i le tatou atunuu, ae ua ou faalavelave mai o fai show. Ia ae pau lea o se mea ua pei e tatau ona faailoa atu. Ia gata i tusitusiga i luga o le tatou main page Global Network, pena foi ia ma le faailoa atu i le tatou polokalame le fai. Malo. Talosia ia ia faamalie ai finagalo, talosia ia faamagalo mai le tau auauna ia e le silasila i le Alii ma lona finagalo, ia ae ae ona o se tala. Malo, malo Fuiava, ia e tusa ai foi o le le tusi e pei ona lauina foi i lenei taeao, ia lea ua maimoa faafofoga ai foi le tatou atunuu. Ia, aua e le toe po se lilo, ia, na na faitau uma ia le post, a. Ia, pei foi la ona tuu mai fautuaga a le tatou pule faatonu, ia, po o le Media Council, laulauafono a le tatou Media Council. Ia, e leai ia se auaunaga e atoatoa, a, e, e, e avatu ai foi le faamalo e lau Afioga ona e i ai le tala foi lele, e sili le toa e pulea lona loto i lo le toa e manao ae ae ia ia au i luga o le ulu. A, ia, o lenei la itula, ia ou te iloa, Ia o la foi ua faafofoga mai foi ia le ia nisi foi o le Media Council, ia le gata i lea, ia o le mamalu o le au tusitala, ia e le sona mea uma pei ona e saunoa i ai. E aoga foi nei mo a taeao, mo le agai i luma, ia e toe matimati ai foi le galuega, aua e le atoatoa le auaunaga, ia ae faamoemoe ia i le i le i fautuaga foi ia ma timaiga e pei ona tuuina mai ia e le tatou Media Council. Lea la e faamalo atu ai ia e ala foi i lenei foi faamaualaloga ia e pei ona e sausaunoa ai i lenei taeao. Ia e leai, o le mea sili lava ma taua o lea ua faalele foi, ia ou te iloa, ia e le o i ai Tuivalea i o le Media Council ou te iloa, ia la foi ua ua maimoa mai ai foi ia ma toe iloilo ia le faaiuga e pei ona tuuina mai. Ia ae toe avatu ai le faamalo i lenei taeao, faatalofa atu ia Sililo Poasa, malo lava. Ia Gafa ia Kalai, good morning, good morning. Paese Faatoese, latou ia lea ua mafuta mai. Le gata i lea, faatalofa atu ia Stanley Malu, ia Elielia Leota, ia aemaise o le aiga o lo o mafuta mai nai Aukilani. Malo le soifua i lenei taeao. How's your taeao? Ia, talitonu ona o lo o saogalemu mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, aua o le Samoa ia e amata lona taeao i le Atua. Faapea la oe ua rush lau auala, manatua, tasi lava pe lua ni au upu e faafetai ai le Atua i lenei taeao, ua maua le ola fou ma le manava ola. Manaia aso lea o lau fautuaga. Ah, nice, very nice. Ia, o le tulaga lea, ia, e manaia lava le fautua ia ma tatou savavali uma ai tatou ia e fautua. Ah, I walk the talk. Sa e le isi matua nga pe mo se matua mai le itumalo la. Kusa nga faigaluega la le mea nga e e fai ai logo. Kusa la la ua kuli nei la e supervisor la. Mea la e kusa o le experience o le matua nga la i ona maualuga lona tofiga sinia i vaega foi ia e o e e e e vaavaai tagata ia ua amata ona black mark ua le tausisia ia aemaise lava loans o mea ia o fanua a. Alu loa, o le faatonuga la le alii pule o le bank, alu ma tusi mai sau lipoti faa-Peretania i le aiga lena leaga lea ua atoa le 6 masina o kulikuli. Alu atu loa le loomatua, fai lava le latou talanoaga ma le ulugalii. Ia, fai mai loa tala a le fafine, ia o lenei itula ou te faatoese atu, ona ua ou le savali i au upu. Ua ou le savali i au upu pei ona i ai tuutuuga totogiga o le aitalafu o le fanua lenei. Tusi loa le lipoti faapalagi o le loomatua. Nofo le ituga o le taavale ua le alu le taavale a ua tusi mai. The woman said, the woman said, forgive me, I did not walk on my words. O le savali i luga o ou upu. I did not walk on my words. E na sao lelei o le tulaga lena e i ai tatou ia faasalalau. E na malamalama ai le pule palagi a le bank. Malamalama ia aua manatua o le gagana ia Peretania e le se tatou gagana. Ia ae te iloa la le tala a le palagi na la fai lomatua lea. O lau o lau Igilisi lea ou te faitau atu ai, tai pei lava o lea ou te aia se taga masima. O feuki au mo. Ia, lea ou te aia se taga masima. Fai mai, mo le ese lea ma keke puaa o polo feu. Ah, laga manaia le taumafai silo matua. E ui a ke le lauga le figa e pei o upu kāua nga piki mai e loo matua. Mai, and the woman said, forgive me, I did not walk on my words. La ala sorry. E kai pei foi e le silo matua i o, ia, e fai mai e ua uma nei la le, ua uma le faamavae silo matua, fai le aiga faamavae silo matua. Ae fai mai le lomatua fai lele, I'll never forget you, a. A o lana uiga lena o lana tala, ae fai mai, I'll never forgive you. Misi mea forget, ae also forgive. O ke ke ka ka fai lele ua pei o lea ua tagi. Ua vave le tala. Mai, I'll never forgive you. E sao ai la le mea. Pa leai ma se koe gau alofa ona le gau inoino. Mai mai ngo, a le sao le tala si lomatua, I'll never forget you. A o le mea ia Murray, i le tulaga lea e pei ona e fautua i tagata, ia e te faia ai, masalo e te fai e au na te o tatou pei o le o le isi aoao na, a fai mai, fai le mea lea ou te fai atu e fai, ae aua le faia le mea lea ou te faia. Lona uiga, e tau faalogo mai le mea lea ou fai atu e fai, ae aua le faia aua la e ese lava mea la e fai, ese mea la e lauga mai. O mea foi la e tatau ona faatino e tatou, o le tau atu, ia ma, ma fai le tatalo o le taeao. Ma faatino. Ah, ke fai atu au tusa la ua oo mai le ofisa ua toeitiiti 10 au tatalo i le taeao. Malo, malo faafetai manuia. Tatalo mo e mama'i, tatalo mo e o lo o manaomia fesoasoani, tatalo mo e o mafatia le ea, vanimonimo, le sami ma le laueleele ma mea uma. Ah. Aua e amuia tatou ia lea e filemu, toafilemu. Toatele la e feagai ma le oge, feagai ma toto masaa, feagai ma faamai, le pipisi a le misela e okilagi tatou talosia. E i ai le pepe Samoa na ou vaai atu ona e tulaga faaletonu lava. Ia, o le fautuaga lava ia, ia tatou nofo tatalo, ia, ia aua ne i fano soifua, ia aua na ua faitau 1500+ i latou o na e aafia, Auckland only. Ah. Ia o le fautuaga la, ia o tui puipui lava le tali, ma ia tausisia ia fautuaga a le fomai. Ia aua o le, o le ma'i lea e amata i le fiva foi gale, sosoo ai ma le paka o le tino, ia faasolo i foliga, ia alu lava le tino atoa. Ah. O auga na o le ma'i. E ui lava ina e le foi lea o se mea ono ono maimau ai se ola o se pepe, ia po o se isi foi, ia ae tatau ona faaeteete a, faaeteete. Pe a oo ai i ooooga o le, o le ma'i, o le gasegase lea. A e se o ka, e manatua le ma'i ia o ma'i a tamaiti, a, a le malie o se tagata matua ae maua ai. A, ia aua e le alii matua na fai atu, aua o le, la e faapalagi o le, o le, o le ma'i lea misela. Measles. O le a le isi faapalagi? O le measles. A e le po chicken, e po la e o le a e le isi. Chicken pox o le Chicken pox. tagisusu. O le tagisusu, o le tagisusu la na fai mai le isi alii na, fai mai la e maua ai le tagisusu mai. Ia leaga la tagisusu la ia e maua so o se isi a. Oh, oh. E manaia la lou maua lea laitiiti, ae a toe maua ai oe matua. Ia. Oh. O tagisusu la le a le lagu o le tagisusu. E lagu paua. A fai mai o kama, a nagu mai kama, I'm not coming to work, I'm a, I have a chicken pox. Oh yeah. Misi mai le po, la le papa Chicken pox. Also misi mai le. I have a chicken pox. Pusa moa. Pusa moa. Ia, o le tagisusu, ia, a le papana foi le misela. Ua e maua le misela. Ma le tagisusu, whamari. Ua e maua ai whamai e. Lea. O ke kalokalo la aua ne o maua ai. O na whina whaapea au i le ua e maua ai. Le ia foi angafi e ese a le mea mafuaaga na. Nga foi le amata ai kuku afi me kai o le score. A mami a te leo le polokalame e se tatou e kolosi atu ai. A leai, mo taimi nei e leai, e le i oo mai se tala i se pisinisi. A, ae lea la tatou o i sina faafiafiaga popole a taliu mai, faatalofa nei a tatou pisinisi ma kamupani, a, ma avatu ai pea le faamanatu e tofu lava tatou kamupani nei ma auaunaga, ia, i totonu o le atunuu. Le gata o loa, ia, auaunaga tuuina atu, ia, e pei ona masani ai. A o le taimi nei, ia, aua e te alu ese, a, vaai lau kofe na ua mafanafana, ia, toe faavevela, ia, ma mafuta mai pea le tatou polokalame nei, taeao manuia ma le loa pea. Te faatalofa atu ia Mane Soalo, fai mai, malo soifua manuia, manuia galuega o le aso, pena foi gafa ia Kalai. Good morning brother Gago, malo le toa, ae oo foi i ngā Tulafono, matou te magao i mea moni, ae le o le taumafai o le media e faaloalo solo ae faafetai brother. Lokele, faafetai lava, faafetai lava gafa ia Kalai ma fautuaga. Ia, tatou o i le tatou break, foi mai. Faatalofa atu nei i tatou kamupani pisinisi. O mea uma o te whaia O loia i lou faamoemoega Le Alii o lo e silasila mai Faamasino mai oe lou Atua I ou galuega e fai O lou soifua lou Matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua lou Matai O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai Pe a faifai mai o tagata Na ou talia lou faaolataga Ae ou te manatua ou folafolaga Na o le tumau e faaolaina lava O lou soifua lou Matai O lou Atua na tatau ia mai O lou soifua. soifua lou matai. O lou Atua na tatau ia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. O lou soifua lou matai. O lou Atua na tatau ia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. O lou soifua lou matai. O lou Atua na tatau ia mai. O lou soifua lou matai. O le ala lea lou Atua ou te le faavaivai ai. Ia, fiafia lava e toe faatalofa atu le faaopoopoga lea tatou polokalame, ia o le taeao manuia ma le Lobei, mo i latou o lea faatoa mafuta mai, ia malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo le tauatai. Ia, a o lenei itula e pei ona fai atu, e le mafai, le mafai ona alu loa le polokalame, ia, pe a le tuuina atu, ia, le faafetai foi ma le faamalo, ia, i tatou kamupani ma pisinisi, le mafai ona tuu mai le tauau ina ia maua ai pea tatou polokalame faagasolosolo pei ona i ai i le aso ma le aso. Ia, e faatalofa ai i le tatou Arco Group. Ia, Arco Group o lo o, o le faamalu lea o lo o i ai i lalo o le Arco Chemical, o le Arco Motor Mechanic, ia ma le Manai Restaurant. Faatalofa atu ai i lenei itula o le taeao le Afioga ia Masoe, le gata i lea o le Susuga ia Vaovasa, le Tamaitai ia Miri, ia o le Pulega ma le Aufaigaluega, malo lava le galulue, malo le tauatai. Tautuaina o le atunuu, le itu tau vailaau, Arco Chemical, so o se ituaiga vailaau, o le tali lea mo oe. Le gata i lea, a faapea o nau faaletonu lou sa, o a lava vaega o lo o manaomia ai le fesoasoani, ia asiasi i le Arco Motor Mechanic i ina i Vaitele, ia aemaise au malo fegasoloai, ia i le fofoga taumafa i ina i le Manai Restaurant i Savalalo. O le Arco Group o lo o i ai le latou kamupani tele lava i ina i Vaitele, faafesagai ma le vaega lena e i ai le Yasaki autafa o le Big Bear. Manuia tiute ma faiva o lenei aso i le Pulega ma le Aufaigaluega. Le Fexco Samoa Limited, le Afioga ia Mulipola Anarosa Mulioo Manatua, ia o lo o aumai lava le faamanatu a le tatou Fexco mo nai o tatou tagata i nei, ia po o i latou o receivers o le tele o seleni o lo o aumai i atunuu mamao, ia ona o le tele lava o i latou e o atu, e ese suafa o lo o i ai IDs, ese suafa o lo o aumai ai tatou seleni. Manatua, logo o aiga i atunuu mamao, faamolemole faaaoga le suafa sao o la i totonu o lou ID o lo o faaaogaina e tala i le seleni. Ona ua fai si mamafa o Tulafono a le Fexco ona o le puipuiga, ia, mai vaega foi ia ua tele ina satia ai foi le toatele ma afaina ai le toatele, ia, i le autau faavalea. Manatua la, ia, o le fautuaga lena ma le tatou Fexco, i so o se taimi e te alu ai e tala lau seleni, o le auaunaga sili ona vave saogalemu, ia, o le Fexco. Aemaise o seleni faaliliu e manaomia foi lou ID, ae te maua i se rate sili ona faamieloto. Manatua la, ia, so o se lala e Fexco, e apalai ai lava le tatou Tulafono lea. Manuia lenei aso, le Afioga ia Mulipola, ia, aemaise o le Afioga ia Mulioo ma le tatou Pulega ma le Aufaigaluega, tiute ma faiva le tautuaina o le atunuu. Sau ai le tatou Cafe Laterano, talofa Lucia, ia, le faletua la lelei, lau fofoga fiafia, le Pulega ma le Aufaigaluega, aemaise lava le au kuka, malo lava. Le latou faleaiga na i autafa o le Fexco, o lo o faia le la faiga paaga ma le Fexco, le Cafe Laterano ma le Fexco. Afai e te taumafa i so o se taimi o le aso, Tapa lau voucher, o le voucher la lena e mafai ona e faaalia i o le Fix Corp e tala ai so o sau seleni mai atunuu mamao i se rate sili ona faamanuia loto. A, o faiga paaga la lena faatoa faamaea le masina o Tesema lona aso mulimuli o le tausaga nei. A, aua la ne i galo a faapea e te faaaogaina le tautua a le faleaiga numera tasi lea a le Cafe la Toronto, ia, tapa sau pepa lena e mafai ona faaali o le Fix Corp e tala ai so o sau seleni mai atunuu mamao i se rate e sili ona lelei mo oe. A, le gata i lea o le vaifiu, toatele i latou o lo o talosagaina pea, manatua o lo o ua toe tuu atu i tua i le Aso Toonai. Manatua e Aso Gafua i le Aso Faraile, ia ua saunoa le faletua ia Lucia o lo o ua tuu atu ai i le Aso Toonai ona e tele lava i latou manaomia le vaifiu. A, le gata i lea o taumafataga o le taeao uli afiafi, faamalie loto, ia le Cafe Lansano e ala i le tau, ia a o le matagofie foi o gasesega. A, asiasi ane i ai i ina i Saleufi le latou faleaiga, ia numera tasi. Sau ai le Wilex, talofa Nathan, ia aemaise o le tatou Pulega ma le Aufaigaluega, Afioga ia Tagaloa, Faletua ia Carol, ia o le aufaigaluega atoa lava o lo o galulue ina ia fausia pea tatou oloa ia e pei o le sukalaki tofo lelei, ia manatua a faapea o se aso fanau o se pele ma mae, ia po o le lua anniversary, na faatoa manatua e le lava le seleni, ia e affordable lava le tau o le sukalaki tofo lelei o le koko loa, ia ma le vainono. A, ua lava tele lena meaalofa e ave ia i se pele ia te oe ia i se aso faapitoa. E le gata i lea, ia o le o le latou auaunaga i nisi o oloa, ia e pei ona faaalia pea le Wilex i lou tautua pea mo oe i aso uma. A, e ina i le lata, faafesagai tonu lava le auala le Wilex ma le Ekalesia lea le Molimau o Ieova ina i le lata. A, pe a faapea e te le o silafia, ia pe asiasi i le latou Facebook page o lo o i ai uma lava ia auaunaga eseese i oloa e mafai ona latou ofoina atu. A, ia, faatalofa atu ai ia ma faamalo le tautua le Wilex. Manuia lava tiute ma faiva o lenei aso. Sau ai le tatou Pulega o Tagata Tafao Maimoa Mai Fafo, faatalofa le Afioga ia i le Ofisa Sili ia Faamatuainu, ia o Sua ma le Vaega. Malo le galulue. A, o lea foi ua uma atu le pisi i le teuila, ae le o uma ai lava polokalame faagasolosolo a le tatou Pulega e ala i le uunaia pea o le faamatagofieina o Samoa. A, le penina o le Pasefika, ia faamolemole nuu ma afioaga taitasi se i tautuana ane ia polokalame faalauiloa a le tatou turisi o lo o auina atu pea i le tele o taimi. A, manuia lava galuega o lo o feagai ai ma le tatou ofisa i lenei foi vaitau. Le gata i lea, le tatou Pulega o le Malosiaga Tau Eletise, ia, le Afioga ia Lupe Matasila, ia, Tolu Tatile, Tuimalealiifano, ia, malo lava le galulue i le Pulega ma le aufaigaluega atoa lava, ia, le tautuaina o le atunuu aua le eletise auina atu. Manatua, faafofoga mai pea le tele o tatou faasalalauga a le EPC o lo o auina mai ona o lo o faagasolo a tatou galuega mo le faaleleia o le tele o poumoli ua pala, a, ina ia e malamalama lelei ia i le tele o galuega ia ma le taimi e motusia atu ai le eletise ina ia aua ne i ai se se faa se complaint ia po o se faasea foi e tuuina atu ai le auaunaga a le tatou EPC. Manatua la, o le tele lava o taimi e tuuina atu ai a tatou faasilasilaga ia pe a auina mai e le EPC i taimi o tatou polokalame taitasi. A, a ia manuia tele lenei aso, ia, i vaega eseese lava a le EPC o lo o tautuaina le atunuu e ala i le eletise. Sau ai le tatou Freight Plus, e le faagaloina Freight Plus, ia, le latou auaunaga faamalie loto o uta faamomoli manatua, ia, i latou o lo o aumau i nā i Aukilani, ia, i nā faafesagai ma le kalapu o le ARTA, o lo o i ai le lala e mafai ona aumai ai a tatou faamomoli se tau faamalie loto, ia, e pikiina i nei i le tatou Freight Plus i Vailoa Faleata. Le gata i lea o Australia, asiasi i le latou Facebook page, Freight Plus, o lo o i ai uma faamatalaga o vaega e mafai ona momoli ai lau faamomoli, ia, aua le lafoina mai. Ia, ua ou le toe mamao foi o le Kerisimasi, ae lelei lava le vave faatoai, e vave foi ona taunuu mai, ia, i ou aiga o lo o faamuli atu i Samoa nei. Ae, ia, toe faatalofa atu ai le Afioga ia Tuiloma Ramona, le Afioga ia Faumuina Wayne Fong, ia, aemaise o le Pulega ma le Aufaigaluega atoa. Malo lava le tautua i le atunuu e ala i le tatou auaunaga. Le gata i lea Maria's le Pivas Boutique, faatalofa atu ai faletua ia Maria, tatou lagolago autu o tala i taaloga, malo lava le tauatai. Togiga o faaipoipo, so o se ituaiga laei e te maua i le Pivas Boutique i na i Saleufi ma Togafuafua. Asiasi i le latou Facebook page e te maua uma ai so o se auaunaga e faaaulelei ai ia oe i so o se faatasiga faapitoa e vave lava suisui ana i uso o lo o i ai ia i se tau faamalie loto e fetaui ma lau seleni. Faatalofa atu ai ma faamalo i lenei taeao i le tatou Pivas Boutique, faletua ia Maria, ia aemaise o le tatou aufaigaluega malo le galulue tautuaina o le atunuu i so o se taimi o le aso. Ia ou te iloa pau na o tatou kamupani pisinisi lea ua tuu mai le tauau ina ia tatou galulue pea. Ia, MS Rental, talofa ia Alovao, ia aemaise o le tatou pulega ma le aufaigaluega i le latou tautua faifaipea i taavale totogi, o le latou faleaiga, na o lo o fai foi le isi lala o le tatou faleaiga o lo o galulue i le taimi nei. Ia, asiasi ane i le latou ofisa i malae vaalele mo sousou manaoga tau taavale totogi. O le tali mo oe MS Rental manatua, le faapitoa na o lo o faagasolo pea a faapea e te susuu mai atunuu mamao e alu tau ai le lobe e toesea mai le $100 i lau pili o lau taavale totogi. Aua la ne i galo e te sui ai ma tau i ai na e silafia le auaunaga a le MS Rental i polokalame fai a le Loa Bay Global Networks i le aso ma le aso. Aua la ne i galo, faatalofa atu ai le Afioga ia Alovao, Pulega ma le aufaigaluega, manuia lenei aso, faatasi le Atua ia i fuafuaga o lo o feagai le tautuaina o le atunuu ia i lenei aso. Ia, o tatou pisinisi na ma kamupani, pe o lagolagosua pe e tatou polokalame fai i lea aso ma lea aso. Ae ou te iloa lenei itula o le a tatou oo i sina malologa pupuu lea, taliu mai, ia, ona talatalanoa foi lea i nisi o mataupu, ia, i mea o lo o tutupu pea lenei vaitau, tatou te talatalanoa ai, ia, ma tatou talitalie, ia, ma faamaea ai loa le tatou polokalame o le taeao manuia ma le loa pea i lenei itula o le taeao. Ia, malo lava, malo le onosai, malo le tauatai, ia, le toe taliu mai nei o le tatou polokalame o le taeao manuia ma le Loa E toe faatalofa ma faamalo atu ai nai a tatou pisinisi ma kamupani, pei lava ona fai atu, e le faagaloina lava le latou lagolago mai, aua ana le seanoa i latou, tatou te le feiloai pea i le tele o taimi. Ae faatalofa atu i se vaega lea ua mafuta mai, Mane Soalo, talofa lava Mane, ia, Gafa, ia, Mikaele Teofilo, malo lava Mika, Moana Iosua, good morning, good morning, Saio Sila, Tasi Agavale, ia, ma Malo Milo, o lo o mafuta mai Brisbane. DJ Vikings, ia, malo le soifua i lenei taeao, ia, o le vaega lea a le CSL, talofa lava i le pulega ma le aufaigaluega a le tatou kamupani o le Computer System Limited, ia po o le CSL, le kamupani a lou atunuu, ia i itu tau fesootaiga faaonaponei, ia, ma fesoasoani foi e faaleleia le tele o vaega o masini faaonaponei. Faatalofa atu ai na DJ Vikings, ia, ma le pulega ma le aufaigaluega a le CSL. Malo, malo lava Mari. Talofa Fuiava. Fai foi sina ta, fai foi sina pisi foi i le tulaga. Ioe, ua pisi lava oe lenei taeao. Ia, e foi i le tulaga i mea tau, ia, aemaise lava ia o tulaga tau aiga, pena foi i afioaga. Ia. E la se mea lea ou te fia faasoa atu ai i ta polokalame Mari, ai, masalo foi la faafofoga mai foi le tatou atunuu. Ia, masalo foi le tele o sulu e maua ai figota. Moni. Ia, ae pei, ia, masalo la tau atu pea, ia, i le tulaga foi i ai si matou afioaga. Ia, Manaia, manaia. O le tele foi o faafitauli. Ia, ia au a ia, Mari, ia, o te, so se mea lava a le matou afioaga e fai, ia, o te auai a, ia, ma tau foi ona lagolago, lagolago uma i matai uma lava. E pei mafai ona ou alu i se i se mea e tasi se matai o i ai. Afai ua i ai uma ia matai uma, tamalii, ia tapaau ma faleupolu ma tuua foi ma ma aiga, tatau ona i ai uma i ai uma i le vaega lea. E le mafai ona ou alu i se matai se tasi, ia pe fia se se afe, se afe kālā e aumai e se isi ia te au. E ke au alu ai, te alu e lagolago mea ua tasi uma ai le nuu. Ia pei la o nai ananafi, ia lea foi faasoa atu ai masalo ua o le a tupu foi i isi afioaga, ia ae pei o le o le se tasi foi o tulafale o le matou afioaga, ia o lo o faatea ma le nuu. Ia o le tulafale lea e nofo i Ausetalia, o lo o faatea. Ia o le tulaga la e i ai, o lea ua susu mai foi le tulafale ma ua maliu si ona fale, si ona tausi. Lea la e aumai e ave e lagomau i le i le afioaga i lona aiga ai ma lona fanua. Ae manatua la o le faatea ma le nuu, ia ona o le tele foi o tulaga foi lele maaleale, ia ona o le tele o pei o faavevesi ma saveu filemu o le afioaga, e ala i mo faamasinoga i fanua. O le tulaga la i ai, o lea la e tetee le afioaga, ia aua ne i aua ne i teuina le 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 tausi o le alii lea i o, ia, a o lea ua aumai le le iuga o le faamasinoga, ia mai i foi ia tatou ia ma le Peresetene ma le e aua ne i toe faalavelave i le nuu ia le auina atu o le tino maliu ma mea uma a le aiga toe fai faatino le latou fanua. Ia, masalo ia, o le iuga lena, lea la ua le toe i ai se tala a matou. Pau lava le mea a uma, ia tumau pea lea ia lea o le faatea. A o ana ia mea, ia pule lava ia ia, a ua le toe fai i nuu. O le a le, le lau fia fesili atu ai, o le a la le, o lea ua leva malama. Manatua o le afioaga ia o le pule mamalu a alii ma faipule. A lea la o tasi lea o mea o lo o feteenai ai nei, ia, ou te malamalama au ia, o so o se mea e fai atu le faamasinoga i nei, e tatau ona ou follow ai. A o isi tagata i o i le le malamalama ai, e matua feita lava. Fai mai e tatau ona malosi atu le pule a alii ma faipule. Afai lava ua faatea, tea ma ogaeleele, sa toe tu atu i o, le toe i ai se suafa lea i le afioaga. Ia, a lea ua feteenai nei la ma le faamasinoga. A le mea la e i ai, afai ae tago se isi e fai se faalavelave pe po o le a se tulaga e i ai, pau le tulaga o lo o i ai o le falepuipui lava, e malosi ai le Tulafono lea a le Malo. Ia, o le a la ua tulaga la la i ai, a Mari ma le faafofoga atu, o le a la tuu lava la le maliu e o tane. E le ofo i ai le nuu latou ia. Solikulu. Solikulu nuu. E o latou ia. Ae aua ne i tago se isi. Fautuaga lea na fai nei ma talanoa i le matua. Taumafai e aua ne i fai se isi ma fai se faalavelave. Aua e falepuipui e fuata mai te latou ia. A, e tuu pea. Ia, toe uma foi la faatea, e toe foi mai foi la ia lea e fai faamasinoga e pei ona i ai toe apili. A, pei o le, o le tala, Mari, le aso silafia foi i lea tulaga. Manaia ia o le mataupu e pei ona e laga i lenei taeao, atonu foi o lea e faafofoga mai nisi o tulatoa foi ma i latou ua lava le tofa, ia a o se mataupu e aoga ona talatalanoa ai. I soo la vaivaiga e le na o le tou afioaga o lea e i ai le gasegase lea. Ua pepesi solo i totonu o afioaga ona o lea e vaaia pea le Le tele o tatou gasegase o lea e sulu i tai i le faamasinoga, a, po o tai i le fale o le Malo, a. I lou la lagona vaivai, a, e le faapea e tuua ai le mamalu pea o Tulafono a alii ma faipule, aua o le latou Tulafono lea e faamalumalu i totonu o afioaga, a. Ae a oo loa i ituaiga mataupu faalotoifale faapenei, Ia au lava ia o lea ua sao lelei le faaiuga lea ua aumai e le Faamasinoga, ia ma le fesoasoani foi a le Malo e ala i le mataupu lea ona e le faigofie. A. Manatua le eleele lava ia o le tagata ia o lona faasinomaga lea, ae le mafai ai ona tuua o ia o le matai o le afioaga, o la ua fai le faaiuga a le nuu e le o toe, e le o toe i ai i totonu o le nuu. A. Ae tatau ona silasila foi i le uta mamao foi aemaise o le tofa loloto A matai, alii ma faipule o le afioaga, tatau lava ona talia le augani atu, ona e le faapea e avea le tagata e toatasi ma mea o le a afaina ai le aiga atoa. A, tatau lava ona tuu le avanoa ona o le eleele na ola ae ai le matai lea, ia aemaise o si ona tausi, ia o lea e tatau ona fai toe sauniga. A, a faapea o le mavaega lava ia a le loomatua e manao e teu i tua, ia e tatau lava ona toe tagai i ai, ou te iloa o la e vilitiga foi alii ma faipule ona o feteenaiga i vaega faapea. E leai lava se afioaga e le o i ai se vaega faapea. Ia, a o lou na vaivaiga, ia, faafetai o lea ua i ai se, at the end of the day, e fesoasoani lava le Tulafono a le tatou Malo i mea uma. O le fautuaga foi lea alii ma faipule, faamolemole, ia manatua, e aafia i Tulafono pe a faapea e fai se isi ituaiga soligatulafono pe faaoolima pe o le a le ituaiga mea e fai, susulu fale ma mea faapena, ia o lo o ia te outou le tofa ma le... E sola lava le ita ia lafi ia ma le le fiafia, ia ae mulimuli ane amo e alii ma faipule ia ni faafitauli faapea. A, e lelei lava la o le fautuaga, ia se so o se afioaga o lo o tulai mai mea faapea, faamolemole e tausisi i Tulafono na ua Ua e tele na avatu tusi a faamasinoga e aua ne i faalavelaveina ia le aiga e tuu e fai le latou maliu po o le a lava se faalavelave o lo o toe mafua ai ona toe foi atu i o latou eleele. A, aua e moni o le eleele o lea i lalo o le vaaiga a alii ma faipule, ae le mafai ai ona tuu le faasinomaga o le matai ia i lona laueleele na ola ae ai ma soifua ai. A, pei o sou ia lea vaivaiga aua e le fou lea mataupu e tele ina tupu, ia ma faaalu atu ai foi i tala fou. Ia, le tele, ma tala mai Samoa, le tele foi o faafitauli na oo ai lava i le i mea e gata ai mea, a, ua fai se sulugafale, ua fai ia faaoogalima vaega faapena, ae le o le agaga lea, a, o le Tulafono, ia maua le filemu. A. Manaia mataupu e faasoa ai. Malo Mari, ia pau le mea o tau ou le iloa nei la po o le a le uiga o pulega a matai ma alii ma faipule o nuu. Ua manatua o latou ia o lo o faia foi galuega a le Malo a leoleo. Tele foi le latou galuega o lo o fai i totonu o afioaga, aua le faavevesi, taumafai e aua le mea o Tulafono, e pei o Tulafono ia e fai e le Malo. A lea foi la ua fai latou, a lea fai latou faaiuga ia, ona o le tagata o lea e saveua le filemu o le nuu, faavevesi le nuu. E le gata ina faavesi ae malaga mai foi i fafo. A lea foi e alu atu e pei e foliga mai e faamaualuga ma ua le iloa nei la e afioaga po o le a le mea o le a fai. Aua o lea e fai mai le Malo, ia o outou e faamalumalu ai nuu ma o le a fai a outou galuega. Ia masalo la afioaga, o le a amata loa ona le fia faia e se i le faipule ma alii o le nuu ni mea toe faia e faalelei ai se tupulaga faapea, pule lava tagata ia na ia mea e fai. Ia o outou e ula outou maluaga, o outou e inu pia, ma o outou e faaumi tou ulu, o gaoi ma o e fai uma mea. A, ua le avatu le mea o lea e tau fai le filemu, o le nuu lea e faapea, o le matou lea e tau puipuia le filemu, aua ne i vevesi. A, ai a o le tagata toatasi, aveese, ae tuu uma le nuu ia aua a le au le Malo i le tagata toatasi. A, au le Malo. Aua e ala ona au le Malo ona lea e auala mai i le Faamasinoga i latou Tulafono. O le pau la mea afioaga ia aua ne i toe fai ni Tulafono e fetalia ai ia tupulaga ia a le nuu latou ia ma aua a fai o le faiga lena, ia pule loa tagata ia na ia mea e fai. A, a kau, kau. E pei o le uiga lena o tala, o lea la ua, o lea ua le sao nai tamalii ia, o lea e taumafai e fai le filemu lea. A lea ua sau Tulafono, aua ne i tou faalavelave i le aiga lea. Lona uiga la le nuu, pei o le nuu la, ia e leai la. A omai lava leoleo, a omai outou leoleo, e leai ma se tama o atu fua e tau faifekalia outou ma fai outou galuega matou te le toe faia outou galuega. A, pule le matou tupulaga i matou nuu i o e matua ogagā ma inu pia ma ai maluaga ma ai le pi, inu le pi ma... A, o le a sou finagalo i lea tulaga? E manaia le vaega lea ua e laga a, ou te iloa, ia, e i ai lava alii faipule e oo ai le tulaga ita lea ona o le Tulafono. Ae peitai, i lou lava vaivaiga, a leai le Tulafono e le mafai ona maua se filemu o itu e lua, a. Pei o le Tulafono lea. E pei lava ona matau atu i faatalanoaga foi ma le Komesina i nisi foi o mataupu la faapenei ua leva, o lea e saunoa ai lava Fuiava e e le pala e latou pulega mamalu a alii ma faipule. Ae peitai lava ona lutaluta le gataifale ua leai se fofo o mataupu tau i le lotoifale o le matai lea po o le aiga lea ma le nuu, o i loa la e faaali ai loa la le Tulafono i sona tulaga foi lele ia maua ai le nofo filemu. Lea e pei ona tatou vaai ai i le tele o afioaga e vevesi, a, e aafia, ia, e oo ai ina aafia ai lava ma leoleo ona o le ua le tausisia e alii ma faipule le filemu e tatau ona taulamua ia latou, a. Ae e, o se mataupu foi e toe avatu ai faufautuaga, aua e le aoaia e Laupua Tamafaiga le pulega mamalu a alii ma faipule, se i toe tuutuu lava le loloto aua e le i soona tofiaina outou o suli o le Atua e ala i le tautuaina o nuu ma afioaga, ia outou faaiuga fai, a, ia fai ma le, ma le tonu, fai ma le sao. Aua a sao lava ma tonu, e leai ma se vevesi, a. E oo foi ina lutaluta le gataifale, e to'a lava le tai, e le, e le faapea fiki vale foi lele, a. E pei ona tatou vaai ai, o nuu o la e to'a ia, ia matai, e leai lava ma se fiki vale, e o atu foi leoleo e faatino le latou galuega, e filemu mea uma, a. Ae a faapea o nuu o la e fai i luga o le, o le faakegikegi la pei ona e fai mai ai, o le a le taumate e oo e, e, e mapu i tiga le afioaga, a, ona o le tulaga e, la e silafia e le alii, e le o faia lo tofiga faamatai o oe o lona suli vaaia e tausia le filemu i totonu o nuu ma afioaga, a. Ae tatou tatalo ia i le Atua, ia, ina ia maua se fofo o le gasegase foi o le afioaga fitoitonu i lau Afioga, ia aemaise o le tele o afioaga aua o lea tatou te vaai ai i tai faamasinoga. Ola! Minute sekone uma o le vaiaso atoa, pau lea o le, o le maota e le mafai ona gaogao. A, pei e sue fofo uma i ai ia aiga ma nuu i tai le faamasinoga, ia ona ua le maua se toafilemu i totonu o pulega a alii ma faipule. A. A o lagona Maria a la avangi foi nei mea o le a le toe mamalu ai foi le pulega a alii ma faipule o nuu. Ia pei o le a faapea le isi tagata latou, ia afai e fai e le la alii ia, ia e tau fai ona ou fai e au ia, a, ia ma le aua e le sao lava au Tulafono, a, pei la le mamalu ai ma tupu ai le vevesi i totonu o afioaga. Le tasi, le mea lea ua tupu ai nei ia ma afioaga, lea ua le tasi se nuu, ua lua faiganuu, a, ia ona ua loto lava le isi vaega e fai, a ua le ona tu lea o le omai le faamasinoga e faapea, ia, o la e sao le vaega lea, ia oo atu e fai le tou nuu, fai le isi nuu lea. Pau lena le popolega lea ia te au mai. E fafagu mai ia te au ia le faiga uo a Malietoa, ia le afioga i le susuga ia ia Malietoa ua tuumalo foi ia ma le Tupu Toga i vaitaimi na. A, ia, e avatu ai foi faamaisega i le Malo Toga o le aso lea e falalauasi ai le afioga i le Alii Palemia o Toga. A, a ua ou toe manatua ai lava le mea lea o le pule. A, alu loa Malietoa e asiasi i Toga, ia o le mea maitau a Malietoa, o le taimi lava e pasi atu ai le la taavale, tau fai ifo uma tagata, a, ifo uma tagata. Ia, valaaulia lea o le afioga ia Malietoa, i le susuga i le Malietoa, ia le afioga i le Tupu Toga, e asiasi mai i inei i Samoa, i lona foi atunuu, mafana ia faiga uo lea. Taunuu mai lava le Tupu Toga i le malae vaalele omai ma Malietoa, e maitau lava i le Tupu Toga e pasi mai lava le taavale, le ano lava tagata ia Malietoa. Ua afa mai la ua pasi malie, a, ua uma la ona faamatala foi e Malietoa i le Tupu Toga, ia le talaaga foi o le mafuaaga o le faaigoa o lea nuu ia Malie, ia ma tupu foi o Samoa na i ai i na vaitau. Ae fesili loa ma le Tupu Toga, ua oo mai la i Faleula mai le Tupu Toga, a Malietoa, se i ou fesili atu ai ia oe, na e afio atu i Toga la na e vaai ai Ma e silasila foi ia. So se taimi e pasi atu ai ta taavale, ifo a tagata Tonga. Ae se i ou fesili atu la i lau Afioga i lenei itula. Aisea e le ifo ai mai le vaai mea ia i lau Afioga ae akaaka loa ia Malietoa fai mai. Ioe, sa ou fia soso atu ae pei ou te matamuli foi lea. Ona o nei Samoa, o Tonga ia e tasi lava le tupu na o oe. A o inei la i Samoa, e le na o au, e tupu uma tagata. E sisi lava le fua o le tagata ia. O le mea lena ou te iloa nei, mafua ai na tumu tai o. Fia tupu uma, fia oo mai i le pule. Au la, o au a ia ia, ou te matua ia, o au se tagata fai nuu, loto maulalo ia, e faalogo foi ia mua mai ia muli mai. A, lea sa faalogo ia muli mai ia mua mai. Tau foi ona faalogologo i le au ulu singasinga, a, i totonu o afioaga, po o le a loka me maualuga lou matai ae a e faaaloalo i le tagata la e matua la i ai, ia faaaloalo. A, ma le isi mea, o le tulaga lea tau le fiafia i le matou afioaga, na matou ola mai lava matou laiti, sa nonofo lava sia aiga i, nofo sia aiga i, toeaina, leai ma se vevesi, a, filemu ia o toeaina, nofo lava le toeaina i lona ia fanua, ola ifo ai latou. A o le taimi nei, le au tupulaga lea ua taunuu mai nei ma le poko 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 moko le sau. Ua omai fai mai, vaai, o lea ua tago, a ma le faafofoga atu, o lea ua tago ai tuaa o sia aiga i. A mai fai mai, o le matou fanua, fai faamasinoga malo, oo i le isi mea, fai faamasinoga malo, fai faamasinoga malo. E a manatua foi la, o lea e toatolu tatou faamasino ia lea ua faamalolo mai tua, a lea la e masalosalo, o i laua outou ia na faia ni faaiuga le talafeagai. Manatua o le tupe lava tautala. A manatua a e sau mai fafo, malosi o lau seleni, kivi, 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 kivi. A o nai tagata ia i inei, e leai se mea e vaivai latou, e leai se tupe. Fai mai le faaiuga, sau le faaiuga sese, ona o le tupe lea ua tautala. A o au lava ia, Murray, ia au lava ia, afai o lena e te fuafua e te tau e te tau e te tee i lou afioaga, ma e tau faia se mea faavevesi ai lou afioaga, ia, ou te fai atu e te maliu lava i le a. Ua e lua mala o le tagata soifua o lava fa. Ia. Mala au nuua, mala au matua, e le taitai faamagaloina pe a e le alu i lalo. A. Ua e taua le tulaga lea o le taua, ia. E le fou, e le fou, e le faapea foi la na o faamasino ia faamalolo. A. Ae o se aoaiga po o se lesona pei ona malie ai foi le taimi na lauina ai foi le tusi faatoesega a le a lenei foi auaunaga, e aoga nei mo taeao, o le lesona a mea uma. A, o le lesona a mea uma i afioga i faamasino ona e le, e le faigofie pei ona lauga ai le afioga ia Mata, le tatou sui faamasino sili. E tāua ona o lakou ia le loke, le e lokea measina. O i foi la o le mapusaga o aiga uma. A faapea la e sese ona gafataulimaina, ua sese atoa, ua mapu i tiga aiga ma afioaga ona o le le sao faaiuga fai. Ia o le isi foi la lea fautuaga, ia e sa ia e maua nei ona faatonu afioga i faamasino, ia ae na o sina fautuaga e tuutuu atu. Ia se i tagai ane i le au tautoga na fai. Ia lea la ua faamaloloina i latou, ae sagai ane ai o le tai toatolu lea ua ua tofiaina, ia, ia manuia ia Samoa i la outou tulai mai e ala i faaiuga. E le gata la ua tele le backlog, o le au faaiuga mai le 90 ma 1990, la e le i oo ai le faasologa, atonu o le a vave ona maua se tali mo nai aiga. E le faigofie le malaga mamao mai o suli ma feoi, ia ae omai ae kolo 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 kolo, a. O le isi lena tulaga e sili ona faigata, ia ae pei ua aoga foi le talatalanoa i ai, o ua, ua fai ma faatupu manatu. Ae se i faatalofa atu ai ia i latou le, ne i avea ma ni sala ke ua uma atu ka polokalame e le isi faatalofa. Celestial Tafili, sa alofa lava i lenei taeao. Malo Milo, o lea fai mai faamalo ia Mister Gago na toa maleifua mai leai. Goofy Faalau, malo lava o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Moana Iosua, DJ Vikings o le vaega le CSL i nei Samoa. Ia, Tina Vaetoa, Vaetoa, malo lava. Sio Collins. Fai mai Sio Collins, faatoa malaga mai Alaska o le mafuaaga lea o le, a, aiga alu e, e vacation. Na alu e tafao. Lucky. Oh, ka se lucky. Ia, malo Sio, ia, na lava e toe Seattle, ia, manuia galuega o lo o feagai ai. A, ia, e pei o mataupu na ua talatalanoa atu ai i lenei taeao faaumiumi ai se tala, ia, ua lava ai foi tatou mataupu ou te iloa ua fetaui foi Ia, Pau lava lau fautuaga Maria e le i faauma le ta polokalame, ia aua ia mo ia e tatau lava ona e sao pei ona saunoa Mari, e lua mala o le tagata, o mala aumatua ma le mala aunuua. E o au ia e te le manao ta te oo i ngā mala. O le nuu, o le a lava le aoga foi e te nofo i le nuu, ae ta te le fai nuu, leai se isi ka tautala i ai. O le le mamalu ia. Mamalu ia, mataga foi ia. Ae afai o oe lea e te faafofoga mai, alu i lalo, alu i lalo. E te le... E le oki ai se isi i lalo e fatoese ma alu i lalo. Alu e fai se ifoga i le nuu, ma fai le afioaga i le nuu, fai se ifoga, ia e vaai lea i le laku, te laku koe, e le po ai pea se nuu pei o na upu. Malie. Ae afai e te whakamaualuga ai pea. E oo mea le oki, e amo uma e whāngau, ma whāngau a lau whāngau. Se se talanoa ia nuu, manatua nuu ia e o kākou le aiga a koe kalamoa. E ao ona fai se maliu o le toaiga. Pe fai le maliu o le pepe foi lele leai ma i soli kule hu. Leai se fale paia. Ia o le a le manaia a o le mamalu a ia o le faamalumalu o alii ma faipule o le afioaga ia te oe ma lou aiga. Faatalofa ia Nerissa Taala, ia le mafuta mai ia i Alaska. E au i Alaska, au i India. E ia si uso na mafuta mai New Delhi, India. Ia. O Adia Savea. Ia, ngā Savea. Malo lava. Malo lava, le galue i nā atunuu. O ia o faigaluega i Savea po o foi si'i ma'i foi ia, e manatua tatou gasegase i ua ave i o Inikia. A, masalo se siga ma'i. Na fai Inikia a si vaega si, afai o na e tou te si'i ma'i, ia, a taugalelei le Atua e faamalolo le Atua, a pe afai, a, ia, e manatu foi lea, toatele o i tatou la ua si'i ma'i i Inikia. Oi, oi. Ia, na ila. A o fai loku saogi ala Inikia. Le, le. Ka oko lou mafaufau. Oh, oi. A le, le toatele a fomai nei. Leai. Ka oko, o. Leaga o fomai nei, mo le mea nga e ke ia waka ka moe e ku loko mafaufau. Ke ia waka fai ako e, he, ma ia le alu le isi fai ai. Leai. Po o le mea fai o le, o lou mafaufau, e aveese a, na le aveese a o lou mafaufau, ae alu loa i le isi mafaufau. Ai manaia foi ia. E pau la mea leaga ai, ia, e le inosia ia tagata. Le inosia ia, pau na le ua fai mai, ua leai se fai ai o tagata la so. Ia i fiu ai ala ko inosia ke. Ke le ko le ua le so fai ai. O faalava lou koko ma. Faalava, faalava oi, ah, faalava oi, o lo ko kiki a faalava, le akasio. DJ Vikings, ia le faatalofa mai i Team IT, ah, se tasi nei o galuega tāua i latou o ITs, po o O internet. Engineer foi ngā le mea tau technology. Ia, o le alofa mai si o, ia, si o, ia DJ Vikings ia mo outou uma. Ia, gafa ia Kalai, ia manuia lenei aso. Mai latou ma le mafuta mai, Tina Vaetoa, Moana Iosua, ia, Goofy, Malo, Milo, ia, Celestial Tafili, ia, o Saio Sila, Mikaele Teofilo, ia, Sililo Poasa, Mpaese Fatoese, Mane Soalo, ia, alofagia le Atua outou ma tou aiga, ma tatou paaga uma lava ua le mafai ona comment. Faamanuia le Atua ia outou, mafuta nanei i le taimi masani, tatou polokalame le afiafi a mo le taimi nei. Mwah. God bless you all. Soifua. Soifua. Ou te faamagalo ma lou loto faagalo O ama ngā mavanu Faatasina ai au Anu salene alofa Taufano ai lou ola O te inu ai lenei ipu Pe afai. fai hiwa ele langona. Vai va sale masaninga ile miliona oh my love. Ai ofu ita ile tausoina le anga mama seinga. Ai anei wali wara le vaiosina. Totoma ita ilo ainga ai e tulia ita a o sa ulu mana i o ulima. O te wha mangalo malo uloto whaangalo. O ama ngama vanu whaatasina iau. Anu salene alofa Saufano ai lo uola O te inu ai lenei Pe a whai hiwa ele langona. Nai sa afi afinga Isi au whanau Ia puna pea le oli oli E o i le wha avavau. Tusalamba poa me uma Ua o ai Pe a whai whai o sala uta O sala tuai matai Ai tonu mea uma I le silafanga le matai. O te wha mangalo Malo uloto whaangalo O ama ngama vanu Whaatasina iau. Anu salene alofa Saufano ai lo uola O te inu ai lenei Pe a whai hiwa ele langona. Whaatasina Anu salene alofa Saufano ai lo uola O te inu ai lenei Pe a whai hiwa ele langona. O te inu ai lenei Pe a whai hiwa ele langona.